Vale. Muérete ya. Justicia, ya no eres una amenaza. Vale. Máscara abajo. Oh, no tengo flechas.
Nota doblada, a ver qué pone. Aldea al norte de Lincolnshire. La daré por hecho que es aquí. Para. No me guste que me toques ahí. Perdón. Pues sin querer. Menos mal que te encontré yo. Y en un buen día he de añadir. Estaba durmiendo bajo un árbol. No ha sufrido daños. Mi pobre Biaste. Menos mal que está bien. Le has salvado la vida. Ha tenido suerte. No había lobos hambrientos ni bandidos. Llevar esa nota es muy útil, pero tiene que ser más precavido. Puede que la próxima no tenga tanta suerte. Tienes razón. Esperaré a que despierte. Pero luego le voy a zurrar bien la batana. Es una idea. Hasta más ver. Preocupación tenía. No sé si quiero saber qué es la banana. Es que no me suena ahora mismo. Okay.
Pues, solamente tengo una en Lincolnshire. Vale, esto es parte de la trama. Este sí que lo voy a poder matar ya, en teoría. Gloucester. Vale. No, este es... Hay un gran dolor en tu llanto. ¿Quién se ha muerto? Mi querida gatita Esfingita. Y, por favor, no seas insensible. Esfingita simplemente me dejó. Ahora está con Dios. Las heridas recientes son las que más duelen. Pero el tiempo las cura y la vida vuelve a la normalidad. Ojalá fuese así. Pero con el paso de los inviernos cada vez la extraño más. ¿Hace cuánto que te dejó Esfingita? Mañana hará 11 años. Joder. Es mucho tiempo, lo sé. Un poco. ¿Has pensado en levantar un santuario en honor de Esfingita? No es un entierro, pero quizá alivie tu pena. Lo estoy haciendo, pero soy incapaz de seguir cuando me pongo a coger sus cosas. Me faltan las fuerzas. Yo te ayudaré a construir un santuario en honor de Esfingita. ¿Por dónde empiezo? Por mi casa. Ahí es donde ella... Ella... Vale, lo pillo. Aquí debe de haber algo para el santuario de la gata. Si logro encontrarlo entre todo este desastre. Uy, no. No. ¿Cuántos gatos tienes? Son los hijitos de Esfingita. Deben de ser enormes ya. ¡Ah! Sí. ¡Mierda! Sí, son... Añadiré esto al santo. Enorme. He encontrado algunas pertenencias de Esfingita. Ese arbusto. Ya está. Un santuario en honor de Esfingita. Para cuando quieras presentar tus respetos. Y un hogar al que puedes regresar. Tardarás en acostumbrarte a estar sin Esfingita. Pero sus crías te necesitan. Y yo que creía que todos los daneses eran unos saqueadores. Unos asesinos.
Tu alma bendice los cielos, como mi esfingita. Que el Señor alumbre tu camino. Tú no entres todavía en casa, ¿vale? Porque la mitad de las crías han palmado. ¿En serio? Vale. Vamos. Tanto trayecto para... Calma, algo no va bien. Flechas. Debo tener cuidado aquí.